mis on praegu Eestis kõige põletavam küsimus. Mitte see, kuidas Kaja Kallas oma valitsuse korruptsiooniministrid joonele saab, vaid see, et kas moosiga või moosita. Ehk siis ligineb vastapäev ja no kukleid on tänapäeval ikka täiesti igale maitsele, igale võimalusele ja igale hinnaskaalale. Evelin, sina kui pereema ja praktiliselt mõtlev inimene, kui palju sina oleksid nõus vastakukli eest välja käima? No see sõltub selles mõttes, et vastlakuklid on selline tohutult traditsiooniline asi. Ma ei saa aru, millest see fenomen tuleb, aga see, et vahukoorega kuklid sööja teatud ajal, ma arvan, see on mingi tingrefleks ja sellele järgi andmiseks, kui ta on selline tavaline lihtne kuklikene, nagu sa vaatad, traditsiooniline siin. No ütleme, ega ma üle euro ei raatsiks anda, aga siis kui asi läheb... See on siukseks... hästi saadud kusjuures. Aga see läheb nagu põnevaks, et näiteks mulle tundub väga nunnuna, see väike must vastlakukkel, sinise, sellega värvid hoopis teised. No vabariga aastapäev on tulemas. No jah, näe, siis ma võiksin juba veidike 2 eurot maksta ja see, mis näeb siuke eriti uhke nagu laevukene välja ja siin tundub, et on ka midagi muud põnevamat, siis no ma annaks 3 ära. Evelin, täpselt samamoodi nagu minagi, ma ei suhtu vastakukletesse mingisuguse erilise austusega, halvematel hetkedel nimetama seda tükiks tavaliseks lauasaiaks, millel on vahukoort peale pantud ja noh, olgem ausad, ma ei söö ei saia ega vahukoort. Et, aga kui nad on pantud sellisesse hõrku astmesse, et siin on natukene pantud maitsaineid ja moosikesi ja muidsuguse asju. Ühesõnaga, me nüüd praegu vaatame, kas kuklitel on hinna maitse juures. Ja me siis ikka... Ajame vastlates noa sisse. No see glasuur on seal küll niimoodi, nagu oleks 3-aastane seda kaunistanud. Niimoodi nätaki, nätaki, nätaki. Siga no korralik kirde sai. Mannli sisum. Mina olen võidetud. No aga sai on ikka täiega kuiv, midagi sellist mahlakustega nii edasi ei ole. Et ühesõnaga mulle oleks piisanud mandli sisust ja vahukoorest. Et selle... Sa tead, et paremad inimesed söövadki niimoodi. Ja kõik saieb alles või? Mm-hmm. Okei, okay. Sai on nagu pakend siis lihtsalt. Selle kohta ütlevad vennast rahvad, ritna laumet. Siin mida ei saa glasuuriga allal norida, sellepärast, et seda pole lihtsalt pandud. See täiesti nätske. Vaata, see mütsikene siin on täiesti nätske. Aga siin on vähemalt vahukuurega pole koonerdatud. Laua sai. Siin on vähemalt tunda. Lõhnas on midagi natukene, head. Natukene kardemoni on tunda, mis on annaki sellele vastakukli saiale, selle vajaliku, selle Aga see vahukoor, sulle tundu, et see on kohupiim. Ja mitte heas mõttes. Ta ei ole nagu vahukoor, ta on nagu mingisugune kreem, kus on mõnevõrra vahukoort sees. Aga karta on, et siin on ka selliseid õli, mida iganes nad sinna sisse topivad. Et see karta on, et ei ole päris ehe kreem. No, ta on stabiilne, et ses mõttes. Et seda vahukoort, eriti kui on müügitoode, tuleb kuidagi millegagi stabiliseerida, et muidu tehakse seda viinakiviga, ehk siis kremmela tataariga, aga on igasuguseid muid kavalaid asju. Ja tõesõnaga, jätame selle seisma siia kapi peale ja vaatame 3 kuu pärast, kas vahukoor püsib või? Ja kas vahukoor lehvitab meile vastu või ei lehvita? Jälle, pead on täiesti läbi vettinud see asjandus. Suhkur on ka, ma üritan siin niiskus sisse imada, aga ta ei ole hästi rend, see sai. Aga kuidas sa sööd seda? Vaata, kui sa idee järgi peaksid seda sööma niimoodi, et sa võtad selle selle pealmise tükikesega, kuidas sa siis võtad, kui see on läbi imbunud? Aga tead, ma nägin, kuidas ühes teleloos ühe kohviku perenaine õpetas, kuidas tuleb süüa vastakuklid. Võtad siit äärest tükikese, kastad selle siia kreemi sisse ja... Nii, tükike... Kreemi sisse ja suhu. No niimoodi, kui sul on uuled värvitud, siis saab paremini süüa. Mina vähem taamilikult süüa. Oi, seal paistab moos sees. See on magus. Siuke tavaline, lihtne. Aga võtta, see on täpselt see, et sa sööd selle ühe ära, selle tavalise, ja sa tead, et aha, see on nüüd see maitse, mida sa oled söönud kõik need viimased aastad ja ongi kõik, et ei ole üllatust. Tehtud. Nii, et hoolimata taamilikust söömisest. Minul menüüs üles. Et huulevärv jääb alles, aga kätel on vahukoore mask ikka hea, eks ole? Kätel? Puhtas selleks üle otse reide.
okei, siis ma jättis keha läbi, võtta, läks otse, okei. Okay. Läks otse puusedele. Et see on kahe. Ja värvide poolest on nagu täispunktid, no, kümme punktina. Kui sa tahate seda taamelikus süüa või lõikame pooleks? Lõikame pooleks, jah. Wow! No on ju sinimust. No, täpselt nagu must leib, noh. Ja nii edasi. Aga kus juures vaata, kui mul on must leib, siis mul on tingrefleks, et siuke tunne, et siin vahel peaks olema kilu ja siis ta peaks olema, see oleks siuke soolane kreem. Ta näeb täpselt siuke välja. See oleks õudselt. Vaata, sihukest kuklit ma sööks. Siin, kui see oleks rukki jahust, siin oleks all mingisugune siukene korralik, hästi maitsestatud äkine, mingi lõhe äkine ja seal peal oleks siukene valge mädarõiga kreem, hästi vahune. Jube hea on, kus juures... Vahukoor, ma ei tea, siia nad võibolla on ka midagi lisanud, aga ta tundub nagu selline mõnusam, kergem. Oi. Et vaata, kui nendel oli see nagu rasvasem ja kippus niimoodi nagu suu keele külge rohkem kleepuma, siis see kreem on kergem, see kukkel on selline põnev, ta on selline kerge, selline poorne. Ma olen nagu väga rahul selle kukliga. Ta on natukene niiskem kui teised. Natukene paremini maitsestatud, ta on noh, kogu see kukkel on paremini tasakaalus. Aga arvatavasti on siin kõige vähem koort sees, sest et minu mõelest on see juba midagi siukest sefiirilaadset. Igatest on väga hea. Neid siuks mitu tükki ja maksast rohkem nagu tõesti hea. Ja see on kõige vähem magust ja kukkel siiamaani. See kaunitar. Nüüd tuleb see päris McCoy. Vau, wow. See on no, nagu vaata. Laevukene. No tal on muidugi, tal ei ole klassikaline kukkel, vaid see on mingi sarve saia peale ehitatud. See on croissant. Ja see on nüüd küll Tallinna ja Eesti kõige populaarsemast pagarist, kus ka täna hommikul, hoolimata sellest, et oli alles kell 11 saanud, pagar oli just lahti tehtud. Ja väljas oli selline purga, et noh, praks näinud näppusuhu panna. Ja, aga järjekord oli uksest väljas. Kuule, aga siin on seda vahukoort on ikka nii uhkelt, nii kõrge selline võimas. Mm-hmm. Ja siin on all ka midagi põnevat peale vahukoore veel. Siin on täidis ka. Ah, täidis. No see täidis on siin ka veel nagu näha midagi. See on, kui ma peaksin elus ainult ühe vasta kukli sööma ja no, ma tõsiselt ei taha neid rohkem süüa. Siis ma sellega saaksin täiesti rahulikult piirduda. Kuule, aga see on super maitsev tõesti. Ta ei ole klassikaline, kuna ta on selles aia peal, aga tohutud maitsev jälle. Peame natukene oma irooniat rahamaitseliste kuklite suunas maha võtma, sest et vau, see on tõesti. Et rahamaitse on suus küll, aga maitseb täitsa hästi. No, nüüd ma ei teagi, kas ma sellise akordi peale julgengi välja tuua seda kuklikest, mille nime ma siis täna hommikul 6.30 üles särkasin, mis mul natukene ahjus liiga palju soojus sai. Mm-hmm. Aga noh, nagu öeldakse, tuhksukur katab kõik. See on tehtud toidutere retsepti järgi. Selle plaadide kukli enda hinda on kusagil 5 eurot. Arvustab Eveli. No, nagu näha, selline mõnus kodune asi pole siin koonerdatud moosiga millegi muuga. Aga ma olen kukliga koonerdanud. Kuklit on kõige vähem siin. Täiesti korralik kodune sööki. Mulle meeldib see, et siin on natuke tunda, et need jahud on sellised, ilmselt on erinevad ja ilmselt ei ole siin mitte see kõige lihtsam, see kõige tavalisem nisujahu, vaid on siukest põnevat, et tal on nagu sellist tekstuuri ja ampsu on rohkem, et võib loota, et kui sa selle ära sööd, siis ei ole niimoodi, et poole tunni pärast on kõht tühi, vaid peab ikka 2 tundi vastu, et täitsa korralik, jah. Ja koduste kuklitega on see hea asi, et sa tead, mis sa sinna sisse paned, et sa saad sinna kasutada päris õiget võid, sa saad sinna kasutada korralikku head jahu. Ja seda me ei raatsi jätta kapi peale seisma 3 kuuks, sest karta on, et kui seal on ikka ainult õige vahukoor, mitte säilitusaine, siis ta läheb, siis ta ei seisa, siis ta tahab saada kõhtu, mitte ei seisa nagu plastmass, eks ole. Kui ma annan ainult maitse poolest punktid, siis midagi pole teha, see oli kõige põnevam. Ja mina samamoodi, et kui sa pead selle ühe kukli sööma, siis see vasta croissant on väga vinge. Aga kui sa tegelikult tahaksid tervele perele see noodikum pakkuda ja sul on hunnik lapsi ja sul on natukene vaba aega, palju ei ole üldse vaja, siis mine vaata, meil on palju retsepte. Siin on mandlit sees. Appi kui hea.